Dumela bana beso ke tshepe ntwe thata ntwe boima ntatestana mona bona ka di 28 tsa December e tla be le mokete o moholo ka haro maseo #HareMaseo re tla be re celebrate Sesotho fashion ke utlisetsa my grand performance le mokete hadi wa ditletlo kgaolang selemo gesa go utlisetsa mang the big OG Casper Nyovest ke tshwere le madlera a re ke ro ka esane busubono re tla be re ka bantse le ditlhetlhane go e utseng ya gambadlaba kolodi di hula tla be go tshwaretse sanne re tla be re kwetse strata empa thopetse kgang o tla ba le teng a e bula a re kha yona ke tshwere focalistic a re cash content go tshwaretse 2.1 le Nthabi Sings ba re sa hamba stimela bona re tla be go tsogetse phephela bosumbo tsoko tsa le sa mophato se tla be se la ditlwebelele Sayen Buji Sidi Muthabane Skomota Manasesi Omalithemba Morena Swe Juviwa le Pimpa Ntate Apollo are Afro DJ Ses Chaba DJ Boot Skono Pampiri Chifasa Marua Pula Pablo Leselwa Mavele DJ Lim Tizozo Mahubedu Uncool MC Maelo re tla be go tshwere hape le ntwa tse thata haholo ke tshwere batho kada material don't dada. You know we're going harder. Make sure you ask your father for a ticket. Hobane house na ticket. Harosi wasala. Tebe.